ejemplo, Charlotte, que quiere, si yo fuese Charlotte me pide 20 días, te lo doy. Sí, más que hay, pero chicos, claro, o sea, me parece que hay que entender esa lógica, porque si no, sufrís, pegás, para no decir al pedo. Siempre lo que digo a la gente que se la pasa mal, porque no la tenés que pasar mal, porque Charlotte, bueno, está ungida con magia, aparece, Pero hace lo que baila, cosas. lo que baila, no lo que hagan la previa ni nada, ¿no? Están estúpidos peleándose por ahora. Pero hasta que te caigan, pero óptimos. Entonces, pero me parece que acá hay algo de un mes falta. Tanto sacrificio, tanto. Desde su inocencia que vas a bailar